poj dab me ho. Tsis yog poj dab, ua nej qhov nyiaj no ces tab tom txaus ces. Tej zos no kuj tsis nyob kawg thiab mas, tuaj ib hnub no mas sab tiag tiag li. Ua cov hluas nkauj tab tom tham qhov pev ntawd sab yog los, kuv coj kuv cov pev muag yeej kuv cov qhov pev tham kuv hluas nkauj rau lawv thiab lawv puas yuav no lauj. Ces kuv pais tom lawv rau. Nyob zoo cov hluas nkauj, nej tab tom ua tsi na? Kuv ces tuaj muag khoom na ha. Muag qhov pev tab sis qhov pev kuem tub su tham li. Nej cov niag no ces koj saib, nws tham nim zoo no twb tham ib pliag ces txawm hwv tag na. Qhov pev no tsis zoo, tham kuv lub no xwb nej saib, tham kuv lub peeb lady no na, kuv muab rau nej na, es nej tham, sim tham nej puas nyiam. Tham zoo tiag tiag, tsis yog poj dab, ua nej qhov nyiaj no ces tab tom txaus ces, ces tab tom txaus ces, tab tom txaus ces, li ntawd kuv pais os, nej mam nyob na. Li niam poj Hmoob ntawd no cia li los muab peb cov nyiaj, qhov nyiaj nqa kawg, zoo na, peb nqos zoo na, sim muab cov sim saib. Ub, los mus zoo kawg, nws tsis tau kuv qhov li liab ua nkawd. Zoo nkauj tag tag li os. Tau nws hais li ntawd los zoo li mauj niam, zoo li mauj niam. Yog li os me maum, zoo nkauj tiag me maum. Koj sim pleev seb. Muab los kuv pleev kiag seb me maum. Zoo nkauj tiag sav, ua zoo nkauj tag npaum no li. Ua zoo nkauj tiag tiag li os. Xoo peb qhov nyiaj lawm thiab. Kav liam mas, kav liam, nws twb zoo zoo ces kav liam nws nqa nws, nws pub peb qhov nyiaj na. Lub peeb no lub peeb ntxaum li los lub peeb yam li na los.